Marius. Vondoag woa wie wieda gonen en ons Kolossabreef. Ekj docht een bät äwa, aus ekj dit reed moaken deed. Wie haben väl Relationships haben wie, wua wie met haundlen doonen, nich? Wan wie aun denkjen doonen, daut hia to onse, ekj weet nich, waut ekj de Varschen äwaläsen, waut ekj well äwagonen fa vondoag, oba wie haben ieeschtlich aus Maun un Fru, un dan haben wie Maun un Fru met de Kjinja, Kjinja met de Elren, Wieetslied met äare Oabeida un Oabeida met de Wieetslied. Un doamet doo wie meist aule Relationships covering, waut et jäwen deit hia soo en dise Varschen. Un foaken, wan eena, ekj jleew, jieda eent von ons kaun veleicht een kjlien bät velenjd denkjen doonen. Wie haben veleicht waut, met waut wie met toopkomen doonen. Sent et Frind, es et Maun ooda Fru ooda met Kjinja ooda waut emma. Doa sent soone, waut eenem sea Energy jäwen doonen, waut eenem sea Moot brinjen doonen, daut eena oppjetrocken es un well wieda schaufen. Un foaken haben wie soone Relationship, waut eenem gaunz ladich drainen deit. Un daut es emma, aus du en Trubbel, emma aus du waut oajch, emma aus du waut wäajen Schult to jäwen. Un daut drainen un Energy wajch un haben wie nich mea soo rajcht Moot wieda to schaufen. Un hia sent dise Varschen, wua wie een bät äwaläsen, seenen, waut Paulus sajcht, daut hia to de Kolossa, woo wie ons sellen vehaundlen, woo wie sellen läwen met eenaunda. Soo, hee haft ons hia sea goode Examples jejäft un wie woaren nu een kjlien bät nenkjikjen, een kjlien bät deepa nengonen, seenen, waut hee krakjt sajcht. Soo, wie woaren Kolossa 3, bie de 18. Varsch aunfangen un dan de ieeschte Varsch en de vieede Kapitel uk noch, wan daut kjemt, dus uk mau met aun. En de Bulletin sajcht et de 19. Varsch, oba wie woaren bie de 18, daut woat et soo sennen. Ekj jleew, ekj haud veleicht een oajch Numma aunjedrekjt, oba wie woaren bie de 18. Varsch aunfangen. Ieescht woa ekj de Varsch eemol äwaläsen, dan woa wie noch eemol derchgonen. Eenselwies. Soo sajcht hee: Frues, siet june Mana unjadon, soo aus sikj daut em Harn jehieet. Nu hia, daut meist, wie woaren hia veleicht een Kjast aufhoolen, nich? Nu rät hee hia von Mana un Frues. Un jeweenlich sent dit soone Varschen, waut see doa to brucken doonen fa een Kjast, oba wie woaren seenen, waut hee hia wieda sajcht. Hee sajcht: Un jie Mana, siet june Frues goot. Siet leeftolich un nich hoat to an. Kjinja, jehorcht en aules june Elren, daut jefelt dän Harn. Jie Vodasch, veoajat un vebittat june Kjinja nich, daut see nich schuchta un mootloos woaren. Oabeida, jehorcht june Wieetslied en aule Sachen, un nich mau dan, wan see junt seenen, om an to jefaulen. Jehorcht met een opprechtet Hoat un en Gottesforcht. Aules, waut jie doonen, doot von Hoaten jieren aus fa Gott un nich fa Menschen. Jie weeten, daut jie vom Harn een Oafgoot kjrieen woaren. Jie deenen dän Harn Christus. Wäa Orrajcht deit, woat fa sien Orrajcht trigj kjrieen, un doa woat kjeena väajetrocken woaren. Jie Harn, siet jerajcht un woo sikj daut jehieet en june Kjnajchts, ooda to june Kjnajchts, un denkjt doaraun, daut jie haben em Himmel uk een Harn. Soo hia haft hee meist jieda Relationship, waut wie kjennen haben, haft hee hia gecovert. Ieeschtlich fangt hee aun met Frues, siet june Mana unjadon, soo aus daut sikj em Harn jehieet. Aus ekj ieescht dise Varschen bät äwaläsen deed, om to seenen, waut et wudd sennen fa vondoag, docht ekj, jankat mie meist nich mol wäajen, wan eena een Kjast aufhoolen deit un sent een nie Poa, waut sikj wellen befrieen, dan es et leicht to sajen, Frues sellen äare Mana unjadon sennen, un dan bät, woo see sikj sellen oppstalen, eena to dän aundren, oba wan wie een bät velenjd kjikjen, dan wie sent, een Deel von ons haben ons aul fa waut Joaren befriet. Un foaken haben wie aul waut Dinja beläft en ons eejnet Läwen. Un foaken es et nich gaunz leicht jewast. Un wan eene Fru daut hieren deit, wan eena sajcht, saust dien Maun unjadon sennen, dan heet daut fuaz soo, well, nu saul ekj mie raufloten un ekj saul een Footdakj sennen, daut dee kaun äwa mie staupen un ekj saul bloos aules jefaulen loten. Un daut es nich, waut et meent deit. Ekj well een kjlien bät nenkjikjen, von waut et hia räden deit. Un dan woa wie dan noch een bät fa dän Maun, woa wie een bät äwagonen, een bät woo daut vondoag dän Dach woat loten. Oba wan wie een bät kjikjen dan en de Schreft, dan de ieeschte Städ, wua wie finjen, daut Maun saul äwa Fru sennen, daut de Maun saul verop gonen, dan mott wie gaunz trigj en daut gaunz ieeschte Buak kjikjen en de Schreft, 1. Mose. Daut dredde Kapitel, de 16. Varsch, dee sajcht: Un to de Fru säd hee: Ekj woa die väl mea Weedoag jäwen, wan du schwanga best. Un du woascht bie de Jeburt groote Weedoag han, doch woascht du een Velangen han no dien Maun. Un du woascht Velangen no dien Maun, du woascht een Velangen no dien Maun han, un hee woat äwa die daut Wuat fieren. Hee woat äwa die sennen, hee woat verop gonen, hee woat, du saust am unjadon sennen, aundasch to sajen. Soo gaunz en 1. Mose haft Gott daut aul soo enjefieet. Ieescht haud hee Maun jemoakt, un dan haud hee Fru jemoakt, un de Maun, dee saul hia äwa de Fru daut Wuat fieren. Hee saul verop gonen, hee saul de Leida sennen. Un doawäajen finj wie een Deel aundre Städen uk en de Schreft, wua daut sajcht, daut de Fru saul dän Maun unjadon sennen. Wäajen Gott haft daut werkjlich soo enjefieet. Wan wie dreien dan no Efeesa, Kapitel 5. Ekj well hia ieescht waut von beides derchgonen, dan woa wie een kjlien bät de Velenj gonen, een bät erkjlären, waut daut een bät loten deit vondoag. Soo, ekj well hia waut Schreftstäden väaschlonen. Wan jie nich Tiet haben, de Haunt to bläden, kjenn jie dee veleicht derchschriewen un dee lota veleicht uk noch noseenen. Soo, Efeesa 5, Varsch 21 derch 25, 21 derch 24, sajcht: Schekjt junt eena däm aundren ut Ieaforcht fa Christus. Un jie Frues, siet june Mana soo unjadon, aus jie dän Harn sent. Wiels de Maun, dee steit äwa siene Fru, soo aus Christus äwa siene Jemeent steit, fa dee hee sikj selfst hanjeef, äa Heilaunt to sennen. Un soo aus de Jemeent Christus unjadon es, soo sellen de Frues en aules äare Mana unjadon sennen. Un wan wie dan dreien no 1. Petrus, daut dredde Kapitel, de ieeschte Varsch aunfangen, doa sajcht et: Jrod soo uk jie Frues, siet june Mana unjadon, daut soone, dee noch nich no Gott sien Wuat horchen wellen, onen väl to sajen, kjennen jewonnen woaren, wan see äare Frues äare reine, aunstendje Waundel seenen, see woaren jewonnen onen väl to sajen, wan see äare Frues äare reine, aunstendje Waundel seenen. Lot jun Schmock nich Dornen sennen, daut jie junt Stroom auntrakjen un de Hoa flajchten un Golt aunhenjen. Lot jun Schmock leewa en de stelle, leeftolje Jeist em Hoat sennen, doaraun haft Gott een grootet Jefaulen. Daut es, wuamet sikj de heilje Frues friejoa utstroomden, dee äare Hopninj opp Gott saden un wieren äare Mana unjadon. Sara jehorcht äaren Abraham un nand am Herr. Un wan jie daut uk soo doonen, dan sent jie äare Dajchta jeworden un doonen waut rajcht es. Dan hab jie kjeene Uasoak, junt to ferchten. Es interessaunt, wan wie bloos dit deeden läsen, bloos dise Stekjen hia, wua wie kjennen sajen, Maun es Herr, Fru es Metoabeida, dee mott hinjaraun komen, doo waut emma Maun sajcht, un woat et goot sennen, Maun, doo bloos waut emma die jankat, un diene Fru saul die hinjaraun komen. Wan wie bloos doa stonen bliewen deeden, wua wie kjennen sajen, et hieet sikj ea unfair, ea uneven. Un daut wudd uk sennen, wan wie dän Wajch deeden. Gott haft et nich soo enjestalt. Hee haft et enjestalt, Maun saul verop gonen, daut es rajcht. Oba hee haft et nich soo enjestalt, daut Maun saul opp siene Fru romstaupen un sajen: "Ekj saj, nu motst du." Un waut see dan to sajen haft, waut see jlikj nich, daut meent nuscht. Nu meent daut unjadon sennen un sest nuscht. De Maun haft eene jratre Veauntwuatunk aus waut de Fru haft. De Fru, dee saul Maun unjadon sennen, daut es rajcht. Hab wie jrod jeläst, Gott sien Wuat sajcht daut, daut es rajcht. Oba waut de Maun fa eene Veauntwuatunk haft äwa de Fru, es väl jrata. Wan wie trigj no Kolossa 3, un ekj well bloos de eene Varsch äwa läsen, oba waut de aundre. Kolossa 3:19 sajcht: "Un jie Mana, siet june Frues goot. Siet leeftolich un nich hoat to an." Ekj jleew, na, ekj well hia wieda läsen, ekj well meist fa twee, well ekj een bät nengonen waut ekj jleew von waut hee hia aules räden deed. Ekj well noch waut mea Varschen, waut Maun siene Oabeit es un aul daut. Soo, en 1. Petrus, wua wie wieren, en daut dredde Kapitel, von de 7. Varsch derch 12. Doa sajcht et: "Un jrod soo jie Maunslied, got venenftich om met june Frues, daut june Jebäda nich vehindat woaren." See, wan de Frues, dee sajcht, dee sellen äare Mana unjadon sennen, oba sajcht nich eemol, wan see daut nich doonen, daut see Jebäda woaren vehindat woaren. Hia sajcht et to dän Maun, hee saul goot un venenftich omgonen met siene Fru, daut siene Jebäda nich vehindat woaren. Un denkjt doaraun, daut see schwaka sent. Un daut see jrod soo goot Aundeel aun de Jnod ut daut eewje Läwen haben. Jie motten junt to gooda Latst em Jeist eenich sennen, Metlieden haben, breedalich goot sennen un von Hoaten deemootich sennen. Wan hee sajcht breedalich goot sennen, hee meent bloos daut es dicht bie, daut es een sea nodet relationship, daut es een sea dicht bie, sellen een breedaliche Leew han. Sajcht, tolt Orrajcht nich met Orrajcht trigj, schelt nich trigj, wan jie jescholden woaren, säajent leewa, wiels daut es, wuatoo jie beroopen sent, daut jie kjennen jesäajent woaren. Wäa doa läwen un goode Doag seenen well, mott äwa siene Tung horchen, daut dee nich Schlajchtet rät, un doatoo seenen, daut nuscht Faulschet äwa siene Leppen kjemt. Dee mott von schlajchten Wajch bliewen un Goodet doonen. Hee saul Fräd sieekjen un dän sien to hoolen. Wiels Gott haft siene Uagen opp äwa de Jerajchte un siene Uaren hieren äare Jebäda. Gott haft sikj oba jäajen dee jesat, dee daut Schlajchtet doonen. Nu woa wie noch eemol no Efeesa Kapitel 5. Dit sent de jratste beide, ooda wua ekj gaunz doll äwa räden deed von Mana un Frues es en Efeesa 5 un opp 1. Petrus Kapitel 3. Soo, nu woa wie en Efeesa 5 dreien, 25. Varsch derch 33. Soo hia sajcht hee: Mana, siet june Frues jrod soo goot aus Christus siene Jemeent goot wia. Wan wie doa een kjlien bät stell gonen doonen aun daut, dän Stroof denkjen, hee sajcht, wie aus Mana haben soone, haft ons daut oppjejäft, daut wie sellen onse Frues soo goot sennen, aus waut Jesus siene Jemeent wia. Woo goot wia Jesus siene Jemeent? Hee jeef sien Läwen han, daut aul dee, waut aun am jleewen, kjennen daut eewje Läwen han. Hee jeef sien Läwen gaunz han. Un hee leet sikj kwälen un aule Sachen, waut hee derchjinkj, wiels hee wull han, siene Jemeent saul goot sennen, dee saul goot han un dee saul daut eewje Läwen han. Hee jeef rein aules han fa dee. Un hia sajcht hee, Mana, jäft junt han, ooda wie sellen onse Frues jrod soo goot sennen, aus Christus siene Jemeent goot wia un sikj selfst hanjäwen deed fa dee. Dan sajcht hee en dän 26. Varsch doa, daut hee äa heiljen kunn, aus hee äa ieescht met dän Wuat soo aus Wota jewoschen haud. Daut dee en siene Uagen nich plakjich ooda veknutscht, oba heilich un onschuldich wia. Soo sellen uk de Mana äare Frues jrod soo goot sennen aus äare ieejne Kjarpa. Wäa siene Fru goot es, es sikj selfst goot. Noch haft kjeena sien ieejnet Fleesch veschmäten. Een Mensch vesorcht un näat sien Kjarpa. Un soo aus Christus daut fa siene Jemeent deit, wiels wie Jlieda aun sien Kjarpa sent. Dit es wuarom een Maun Voda un Mutta veloten woat, om met siene Fru toop to sennen, un dee tweede woaren een Fleesch sennen. Dit es een grootet Jeheemnis, un ekj meen doamet Christus un siene Jemeent to schildren. Ooda daut saul aulsoo een Bilt sennen aus Christus un siene Jemeent. Dan sajcht et, oba aulemol jie Mana sellen june Frues jrod soo goot sennen aus junt selfst. Sajcht et, un de Frues, dee sellen sorjen, daut see äare Mana achten. Soo hia sent sea besondre Punkten, waut wie kjennen rutkjrieen. De jratste Dinkj, waut hia sajen deit, fa de Fru, dee saul äa Maun unjadonen sennen un dee saul am achten, dee saul am Respakjt wiesen, dee saul sea respakjtvoll sennen to äa Maun. Un to dän Maun sajcht hee nich eemol, du saust diene Fru respakjten, du saust äa achten, hee sajcht, du saust äa Leew bewiesen, du saust leeftolich met äa haundlen. Un wuarom dee daut sajen deit, daut es fa eene Fru, es daut sea natural, wan dee Leew bewiesen deit. Wan dee Kjinja han, dee Babys han, wan dee Maun han, wan dee, waut emma. Fa an es daut leicht Leew to bewiesen, dee doonen leicht leewen. Oba an es daut schwanda Respakjt to wiesen. Un dan sajcht hee hia, doawäajen mott daut apoat noch sennen, eene Fru, dee saul äa Maun achten ooda Respakjt wiesen. Un wan to dän Maun sajcht hee, doo diene Fru Leew wiesen. Doo leeftolich met äa omgonen. Daut es sea doavon räden, wan fa een Maun, wan doa twee Mana toop sent, dee derwen sikj nich mea sea jlikjen, wiels dee kjennen Respakjt han eena von aundren un daut Relationship, daut foat wieda, wiels see han Respakjt eena von aundren. Oba Leew bewiesen es fa een Maun schwoa. Ekj saj nich, daut Mana nich kjennen, oba daut es nich natural. Dee doonen nich naturally, daut dee soo Leew bewiesen, fa an es et veleicht Respakjt to wiesen aus Leew. Un hia sajcht hee, doarom sajcht hee, apoat to dän Maun, doo Leew wiesen, wiels daut es needich fa eene Fru, daut et seenen kaun, daut du äa leewen deist. Un de Fru sajcht see, doo dien Maun respakjten, wiels daut es leichta fa am to seenen, daut du am leewen deist un du am Respakjt wiesen deist. Un doa sent, un hia foaken, weetst du, waut dee jleewen, wan de Fru saul dän Maun unjadonen sennen un dan de Maun kaun doonen, waut hee well. Un daut sajcht hia krakjt daut Jäajendeel, wan wie sellen aus Mana ons soo hanjäwen, aus waut Christus deed fa siene Jemeent. Daut es een Buak, waut eena kaun läsen, waut doa noch eenem halpen deit, woo kaun daut Relationship stoakj moaken. The Five Love Languages, ooda de fief Leefsproaken. Un jieda eena von ons haft eent von dee, ooda een poa von dee Sproaken, waut wie jlikjen doonen. Toom Biespel, ekj jlikj daut, wan wäa to mie sajcht, daut ekj hab waut goot jedonen. Words of affirmation, wan see sajen: "Hey, dit es goot. Waut du jedonen hast, daut es fein." Dan feel ekj mie oppjebrocht un mootich un well wieda schaufen. Wie hauden ons verjen Winta een freschet Hus jekoft un deeden doa een Deel Oabeit en daut Hus, soo wia doa väl een Deel Oabeit doabie to doonen. Un ekj hab mie never nich jelieet soone Dinja doonen. Ekj hab met Jreet schaufen un soo wieda, daut vesto ekj, met aule Sorten. Oba wan et kjemt to Homa un Säaj un Näajel un soo wieda, dan hab ekj noch never nich väl Experience jekjräajen doabie. Un ekj sie nich soo goot doabie, oba wiels ekj Tiet haud, wia de Winta nich drock, ekj deed een Deel von de Oabeit selfst. Un dan kjikj ekj een bät flenk, weet ekj nich, aus et goot es ooda nich. Un dan een Dach kjeem miene Fru bat doa un kjikjt sikj soo: "Dit hast du aul jedonen? Wow." Un dan ekj soo: "Hey, waut es waut ekj noch kaun doonen?" You know, ekj kaun noch dit doonen un daut. You know, dee haud mie gaunz met daut von denkjen, daut dan foadich. Wan een foadich Schiet Gas es, kjemst du noch nich han. Du foadich woaren nich soo fein foadich. Wan dee deit nich, waut du west han, kaust opp de Speed oppdrekjen un jie moaken, waut emma du west doonen, un de Koa foat noch nich han, es Schiet Gas. Een bät soo aus daut, wan eena nich deit, om sienen Partner oppbuen, eena rant ut Gas, ooda om sienen Partner rant dan ut Gas, un dan woat et sea schwoa, doa velenjd to komen. Un nu bloos met soone poa Wieed sajen: "Hey, dit es goot, waut du jedonen hast, dit lat mie moakjen, dit wist ekj nich, daut du soo väl vestonen," soo, waut emma daut dan krakjt wia. Dan wia miene Tank voll. Dan well ekj noch dolla schaufen, nä? Un krakjt soo kjenn wie, wan wie no onse Fru kjikjen doonen. Fa mie, okay, veleicht es et een bät, wan ekj äa daut lowen doo, oba wan ekj Tiet spend met äa. Bloos ekj un see auleen, veleicht von Unkas foaren, veleicht von Walk gonen, daut brukt nich sea groot sennen. Dan woat dee oppjebrocht, dan well dee mie lowen. Dan well dee to mie goode Dinja sajen, wan ekj mie Tiet jäwen doo fa äa. Un een bät dän Wajch, wan wie aus Mana bloos harschen doonen äwa onse Fru un never nich dee oppbuen, dan kaun dee never nich sennen, waut Gott äa haft jemoakt to sennen. Wan diene Fru nich mootich es un schaftich un schauft met Freiden wieda, dan deist du aus Maun nich diene Oabeit aus äwa äa soo sennen aus waut Christus fa siene Jemeent wia. Soo, Jesus haft ons aus Jemeent aules jejäft, waut wie brucken. Aules jejäft, waut wie brucken. Un doamet kjenn wie daut volle Läwen han. Un wan wie sellen soo goot sennen to onse Frues, waut Jesus to ons wia, dan mott wie dee soo oppbuen, daut dee äa gaunzet volle Potential kaun wieda schaufen. Wan diene Fru nich mootich es un nich fein met die toop velenjd komen deit, nich kjikjen un sajen, daut es äare Schult, froag die selfst, waut doo ekj oajch? Wua saul ekj endren un woo kaun ekj äa oppbuen, soo daut dee woat wellen mootich un friewellich met mie toop wonen? You know, de näakjste Dinkj es, ooda een von de aundre love languages es Gifts jäwen. Ekj weet, een poa, dee wieren sikj eene Tiet lang goanich soo eenich. Un dee, nich daut doa waut Grootet wia, oba bloos daut wia schwoa velenjd to komen. Un een Dach kjemt de Maun no Hus met eene Dutz Roses. Haft hee waut Rosen jebrocht. Un dee Fru, dee wia soo oppjetrocken, nu wull dee utfinjen, waut es diene baste Moltiet, daut woa ekj moaken fa die. You know, dee, meist emma, wie sent waut ekj jlikj, wan see Gifts kjrieen, dee doonen daut doamet bewiesen, waut see wellen doonen. Dan wellen see schwind waut doonen fa die, waut du woascht jlikjen. Nu wia aules vejäten, wia aules goot, wan see haud waut jekjräajen, nu wist, nu beoacht see, nu woa ekj nä, mien Maun jlikjt mie, dee brocht mie waut. Dee jeef mie waut Bloom. Un soo, äa feeld sikj daut soo, nu wia see soo väl wieet, wan see Bloom jekjräajen. Foaken daut derwen mau sea kjliene Dinja sennen, waut wie brucken doonen aus Mana, toom onse Fru gaunz opptrakjen. Un wan diene Fru nich es oppjetrocken un nich deit, waut du jleefst, waut doa wudd rajcht sennen fa äa to doonen, foaken licht daut aun dän Maun, daut hee äa nich deit opptrakjen, nich äa rajcht deit leiden. Noch een Dinkj es physical touch. Wan see Henj hoolen ooda soo wieda. Ekj jlikj nich soo Henj hoolen, waut schweetich un onjemaklich. Oba wan wie enne Staut gonen, ooda wan wie irjentwua gonen, un mien Mom kjemt, dee Oarm derch mie, daut es soo toop jelenkt sennen. Un denkj mie, Bro, you know, dit es de Fru to miene, dee jlikjt mie, daut to seenen, nich? Kjikj mol. Un daut jeft mie Moot, moakt mie schaftich. Foaken daut sent kjliene Dinja. Wan du kaust utfinjen, waut dien Maun ooda waut diene Fru, waut dee Moot brinjt, daut, doo dee Dinja, doo dee foaken. Wan je dolla du daut deist, je dolla well dee trigj. Daut deit han un häa. Du brukst nich to denkjen, okay, ekj woa mie gaunz hanjäwen un ekj woa dit doonen un ekj woa nuscht trigj kjrieen. Daut es krakjt aundasch, wäajen wan doa wäa sikj jeleeft feelt, dan wellen dee trigj leewen. Un hia sajcht hee, Frues, siet june Mana unjadon, wiels dit es een Dinkj, waut Gott velangt haft von de Frues. Un hee sajcht nich, Mana, nu well june Fru junt unjadon sennen, nu kjenn jie verop gonen un kjenn jie oajch met äa haundlen. Hee sajcht, jie sellen an leewen. Un sometimes es et nich soo leicht fa ons to doonen aus Mana, daut to bewiesen, wie leewen, daut well ekj aula doonen, oba om daut bewiesen, es foaken schwoa, wäajen bloos aus Mana dan sent. Un daut näakjste es, wan eena deit, eena acts of service, wan eena waut deit fa dän Näakjsten. Wan, ekj weet een Koppel, waut wie goot kjanen, de Maun, dee schauft jlikj 12 Stunden dän Dach, un hee wist, daut siene Fru, dee jlikjt daut sea, wan hee kjliene Dinja deed fa äa. Soo, hee kjeem no Hus von schaufen, un see wia tus met de Kjinja. Un kjeem no Hus, hauden see aunjekjikjt un säd: "Du go sat die dol, ekj woa gonen oppwauschen." Un dee Moment, dee wort soo oppjetrocken, dee feeld sikj soo voll Leew, ooda soo, feeld sikj soo jeleeft, daut schäld äwa, nich, dan leeft see trigj. Daut sent foaken kjliene Dinja. Ekj jlikj nich opptowauschen, un wie haben Dishwashers un mie freit daut sea. Oba kjliene Dinja, wan acts of service es waut de Maun ooda de Fru jlikjen deit, kjliene Dinja derwen daut mau sennen. Daut brukt nich sennen, daut eena groote Dinja mott aunfangen. Daut, daut Gifts jäwen, irjentwaut weet ekj nich, aus miene Fru väl waut von Gifts jäwen hoolen deit, oba wan ekj een kjlienet Pakje M&M's brinjen doo. Ekj weet daut, nä, daut woat see sea jlikjen. See, daut brukt, daut wie onse Frues kjanen lieren. Waut jlikjen dee? Waut jlikjen dee nich? Ooda waut trakjt dee opp, ooda waut brinjt, ooda waut rant dee dol? Kjliene Dinja foaken. Un hia sajcht hee, wie sellen onse Frues soo goot sennen aus Jesus siene Jemeent. Un woo goot wia Jesus ons, hee wist krakjt, waut ons fält, un hee jeef ons daut. Hee jeef ons daut wellich, ut Leew, met Freid. Un dit es, woo wie wudden sellen met onse Frues omgonen aus Mana. Un daut es sea leicht to doonen, wan du nu een Partner hast, waut deit, wua du met jestart best, daut es leicht trigj to päakren. Oh, daut mie woa, waut die uk. Dan han trigj, han trigj, un boolt han see een grooten Trubbel, un fangt aun met de kjlanste Dinkj. Oba krakjt soo, wan jie dan utfinjen, waut jlikjt mien Partner, waut jlikjen dee? Jlikjen dee een kjlien Pakje M&M's every once in a while? Jlikjen dee noch mol? Ooda jlikjen dee, wan jie bloos von Wak gonen, veleicht ne Gauss, ooda toop foaren fa Ankas, gaunz auleen, ooda veleicht Bloom, ooda waut emma daut es. Ooda wan eena daut utfinjt, fa dee oppwauschen, fa dee, waut emma, kjliene Dinja derf daut mau sennen. Oba wan eena utfinjt, waut daut es, doot daut sea pinkjlich, wäajen je dolla eena siene Fru kaun opptrakjen, je dolla kaun see doonen, wuafäa Gott äa jemoakt haft, un je dolla kaun dee die halpen en daut Eheläwen, wäajen wan du daut auleen sust aules sennen to droagen un to schlapen, daut woat väl to schwoa. See, Gott, dee deed aum Aunfank, säden hee, wieren hee un Jesus un de Heilje Jeist wieren em Himmel, säden see, woa wie Maun moaken no ons Äbenbilt no. Un dan sajcht et hinjaraun, Maun un Fru muaken see dee. Soo, Maun auleen es nich daut Bilt von Gott, nich auleen. Fru auleen es nich daut Bilt von Gott, see toop. Dee säd, aus Adam haud aule Tieren nu jekjikjt un aule Nomes jejäft, un haud jeseenen, dee wudden nuscht nich waut aunpaussen deed. Un dan muak Gott eefach de Paust toop, wia perfekt. Dee toop sent daut Bilt von Gott, wäajen Maun, dee deit leicht verop gonen un wiesen un sajen, woo daut jehieren deit, un Fru es väl dolla, väl, veleicht, dee denkjt Dinja een bät dolla derch, es väl dolla leeftolich, wiels wie sajen, wan een Kjint sikj jekjielt haft, un Voda sajcht, na, waut deetst du doa? Ekj hab die kunt sajen, daut du die wurscht kjielen. Un daut daut nich noch eemol ooda waut emma, un dan de Fru kjemt hinjaraun, oh, waut es jeworden, komm mol häa, un dan doonen see een bät bejaumren, un dan es et wada bäta. Bloos bejaumren auleen, daut es nich jenuach, wiels dan lieren dee nich äa Lessen. Oba bloos gonen sajen, hey, soo mott daut nich, un daut näakjste Mol nich daut, ooda waut emma, daut auleen halpt uk nich, wiels dee motten daut feelen, daut doa beides es. Un een Maun haft nich aules, un eene Fru haft nich aules, oba wan see toop schaufen doonen, wan see ieescht sikj toop om sikj unjarenaunda oppbuen doonen, dan kjennen see met äare Kjinja rajcht haundlen. Un soo aus et hia wieda sajcht, daut en Kolossa 3, de 20. Varsch sajcht, Kjinja, jehorcht en aules june Elren, daut jefelt dän Harn. Un woo kjennen de Kjinja en aules äare Elren sennen to horchen, wan de Elren nich toop doonen an opptrakjen? Fa dän Harn. Et sajcht, aules waut, dee sellen äare Elren horchen, wiels daut jefelt dän Harn. En Efeesa 6, Varsch 1 derch 4 sajcht, de Kjinja, june Christenpflicht es, june Elren to jehorchen, wiels daut es daut Rajchte to doonen. Sajcht, Voda un Mutta ieren wia daut ieeschte Jeboot, wuaropp Gott daut Vesproaken läd, daut die daut goot jeit un daut du lang opp de Ieed läwen kaust. Sajcht, un jie Vodasch, vesoacht june Kjinja nich, trakjt dee christlich opp un doot dee em christlichen Senn trajchtwiesen. Soo, wan wie dan ieeschtlich Maun un Fru ons Omstach soo oppbuen, aus waut Gott sajen deit, un daut wie beid ons gaunzet Potential kjennen brucken, dan es daut Kjinja oppbrinjen sea väl leichta. Dan kjenn wie dee christlich oppbrinjen, dan kjenn wie dee christlich trajchtwiesen. Un daut sajcht hia fa de Kjinja, daut es mau rajcht daut ieeschte Jeboot, waut doa eene Vesproakunk bie haft, daut see woaren lang läwen, wan see dit doonen. Un daut finj wie en 5. Mose 5, Varsch 16, sajcht et: Ieet june Elren, june Vodasch un june Mutta, soo aus de Herr junt jeboden haft, soo daut jie lang läwen kjennen un daut junt daut goot gonen kaun en daut Launt, waut de Herr, jun Gott, junt jeef. Wie woaren nich soo väl Tiet spenden hia met de Kjinja. Oba doch, de Kjinja haben daut ieeschte Jeboot, waut Gott mau haft jejäft, dus en de 10 Jeboten, daut ieeschte Jeboot, waut actually een Promise bie haud, waut eene Vespräakjunk bie haud, daut wia, daut Kjinja sullen äare Elren jehorchen. Un woo kaun een Kjint jehuarsom sennen to een Voda ooda to eene Mutta, wan see nich rajcht haundlen, dan ieeschtlich eena met dän aundren ooda to an? Wan du een Maun best, waut du een Drinkja best, un dee drinkjt aule Tiet, un dan to sien Kjint sajen: "Du kaust nich ooda du saust nich." Daut Kjint haft eene sea schwoare Tiet, doa irjent no to kjikjen. Sajen: "Du deist, waut oajch es, un du sajchst, ekj saul nich." Ooda eena kaun daut brucken en aule areas. Eena kaun sajen met drugs un Alkohol un met schmeekjen un met fluchen un growe Wieed brucken un oajch behaundlen met de Fru, met de Kjinja. Un dan oba sajen to de Kjinja: "Du saust die natieelich oppstalen." Wan see krakjt daut Jäajendeel sajen dan von de Elren. Wie aus Elren haben eene sea groote Veauntwuatunk doaropp, daut wie ieeschtlich verop gonen doonen met Gott un dan sajen: "Komt ons hinjaraun, soo aus wie Jesus nofoljen doonen." Un dan haben de Kjinja auljemein, haben dee dan een grootet Velangen, äare Elren to respekten un to an horchen, wan Elren, wan see respectful sent. Wan Elren sikj soo oppstalen doonen, daut daut respectful es, dan es et sea väl leichta daut to respecten, waut see doonen, aus bloos waut see sajen doonen. Wua en Kolossa 3, Varsch 21 sajcht et: "Jie Vodasch, veoajat un vebittat june Kjinja nich, daut see nich schuchta." Daut Wuat schuchta mott ekj mie uk nu sajen, waut meent daut soo rajcht? Daut Wuat soo, daut meent timid sennen. Soo, wan du nu een Kjint hast, waut du, wan du emma een bät hoat best jäajen dee un du sajchst: "Hey, du kaust et nich", un emma een bät doll sennen, un schlieslich dee woaren Angst waut to doonen, nich? Dee kjikjen een bät veangst aun un woagen sikj meist nich no waut to foten, wäajen veleicht kjrieen see wada utjegrunt, veleicht sent de Elren wada doll. Daut wudd sennen, wan see schuchta wieren, hauden dee Angst, veleicht äwahaupt waut to doonen, veleicht wan see motten halpen utfäajen un kjikjen, dan es daut never goot. Ooda wan see sellen Desch aufwauschen, un daut es nich goot. Un met dän Wajch, emma een bät dän Wajch nu kjikjen, enne Städ daut rajcht lieren, dan haben see Angst, irjentwaut bie to foten, irjentwaut to doonen, dan sent see schuchta, dan sent see timid, woagen sikj daut nich. Un dan sajcht et, daut see nich schuchta un mootloos woaren. Wäajen soon Kjint, waut nich woat rajcht oppjetrocken, bloos woat emma väajenomen un jestroft un woat emma fa aules waut oajch es, un never jeloft waut goot es, dee haft eene sea schwoare Tiet om weeten, waut saul ekj doonen, waut doa woat goot sennen. Ekj kaun niemols nich waut doonen, waut goot jenuach es, un woo kaun ekj dit nu dan wada, dan woaren see sea timid un hoolen sikj sea trigj un woagen sikj nuscht nich bie to foten, wäajen daut sajcht: "Vodasch, veoajat un vebittat june Kjinja nich." Un wan wie ons daut oppstalen doonen aun onse Kjinja, foaken es et kjeen Wunda, daut de Kjinja sent en de Welt un dee läwen een sea beeset Läwen, wäajen wan de Vodasch äare Kjinja veoajat un vebittat haben dän Wajch, dan haben dee kjeenen Respekt mea un dan gonen dee äa eejnen Wajch un sajen: "Ekj well doonen waut ekj well, wäajen tus kaun ekj en weinich een Dinkj rajcht doonen." Un doamet gonen see äa eejnen Wajch un foaken es et een sea schlemma Wajch, waut see dan gonen doonen. Soo wie aus Vodasch haben nich bloos, daut wie sellen onse Leew, met onse Fru leeftolich omhaundlen, wie, daut sajcht hia to de Vodasch, jie sellen june Kjinja nich veoajren un vebittren. Wäajen fa eene Fru Leew to bewiesen es leicht. Daut es, woo Gott dee jebut haft. Daut sent leewende Menschen, dee fa dee es et leicht, daut bloos meist von selfst, wan dee waut jleichen, dan bewiesen dee Leew doamet. Un een Maun deit väl, wan et waut goot es, jo, met dän Kopp ducken, wieda gonen, jo, daut es goot, haft ons nich väl doatoo to sajen. Oba wan wie aus Mana ons doa aunwanen, een bät lieren, sajen, hey, dit es goot, waut du jedonen hast, dit räakjen ekj väl. Kjliene Dinja brukt daut sennen, om dee oppbuen, daut dee woaren wellen Elren jehorchen un Elren ieren. Nu, de 22. Varsch en Kolossa 3, dee sajcht daut: Oabeida, jehorcht june Wieetslied en aule Sachen, un nich mau dan, wan see junt seenen, om an to jefaulen, jehorcht met een opprechtet Hoat un en Gottesforcht. Ekj hab Oabeiden jehaut, wua ekj uk hab sea väl Respekt ooda Leew jehaut fa miene Wieetslied. Un ekj hab uk emma rajcht jemoakt, daut ekj mie dee oppjestalt hab, oba Gott sajcht, wie sellen aus Oabeida nich bloos fa dee rom sennen. Fa ons gaunz leicht to doonen, oh, doa kjemt de Wieet noch waut, wie schwinden doonen, waut doa fält to doonen. Wan emma rom ekj es wada, dan wada een bät rajcht saten un sajen, daut woat binnen een Dach kjrie wie daut veleicht jedonen, oba un hee sajcht hia, daut es sea wichtich fa een Oabeida, no sien Wieet doa opptostalen, wäajen dee, daut sajcht hia en de 23. Varsch, aules waut jie doonen, doot daut von Hoaten, jieren aus fa Gott un nich fa Menschen. Wan du to dien Wieet natieelich oppstalen deist un du deist aules goot, waut hee velangen deit von die, hee sajcht hia, wie sellen aules doonen von Hoaten, jieren aus fa Gott. Wie doonen nich bloos fa ons irdischa Wieet hia soo schaufen, wie doonen nich bloos fa dee Jelt moaken un rikj moaken. Wie doonen daut werkjlich, wie sellen daut soo werkjlich doonen, aus wie daut fa Gott doonen un nich fa Menschen. Sajcht, jie weeten, daut jie vom Harn een Oafgoot kjrieen woaren. Jie deenen dän Harn Christus. Dan de 25. Varsch, daut es noch besonda. Hee sajcht, wäa Orrajcht deit, woat fa sien Orrajcht trigjjetolt kjrieen. Un doa woat kjeen Väatrakjen woaren. See, dit kjenn wie, dise Varsch kjenn wie ons metnämen en jieda Area von ons Läwen. Wie kjennen daut aus Maun un Fru, aus Elren un Kjinja, Kjinja un Elren, Wieet un Oabeida, Oabeida un Wieet. Hee sajcht, hia woat kjeena väajetrocken woaren, daut meent soo väl, nich eena von junt es mea wieet aus de näakjsta. Du aus Maun saust verop komen, oba du hast goanich mea Wieet bie Gott aus waut de Fru haft. Fru saul Maun unjadon sennen, oba daut meent nich, daut Maun mea Wieet haft. Fru haft krakjt soo väl Wieet aus Maun en Gott siene Uagen. Kjinja haben krakjt soo väl Wieet en Gott siene Uagen aus Mam un Dad haben. Un Oabeida haft krakjt dän Wieet ver Gott aus waut de Wieet haft. Un de Wieet haft krakjt dän Wieet bie Gott aus waut de Oabeida haft. Wie haben aula, doa woat kjeen väajetrocken. Ver Gott sent wie aula Menschen, un wie sent nich eena hecha aus de aundra. Wie woaren rein aula jlikj jetrocken, woat kjeena väajetrocken. Doa sajcht en Kolossa 4, Varsch 1, doa sajcht hee: "Jie Harn, siet jerajcht, un woo sikj daut jehieet to june Kjnajchts, ooda to june Oabeida. Un denkjt doaraun, daut jie haben em Himmel uk een Harn." Wan du een Wieet best, ooda hast een ieejnet Business un du hast Oabeida, dee sajcht, du saust doaraun denkjen, du saust soo omgonen met diene Oabeida, wan du saust doaraun denkjen, daut du selfst hast dän Harn em Himmel. Gott selfst es Har äwa junt aule beid. Nich eena von junt es ver dän Näakjsten jetrocken. Un wan du deist met dienen Oabeida haundlen, du saust rajcht met am haundlen, soo aus sikj daut jehieren deit. Wäajen jieda Wieet haft selfst een Har em Himmel. Daut sent dan, woo rikj see sent ooda woo oam see sent, wan du soone best, waut de Oabeida haft unja die, veleicht even Supervisors ooda Unjawieets un soo wieda. Wan de Oabeida unja die sent un du deist nich rajcht met an haundlen, daut es nich rajcht, waut Gott hia sajcht, daut hee sajcht, dee waut Harn sent, dee sellen jerajcht, soo aus sikj daut jehieren deit met äare Oabeida. Wäajen see sellen doaraun denkjen, wäa äa Har es em Himmel. Soo, foaken wan eena dise Varschen äwagonen deit, foaken dan hast du veleicht eene Situation, wua daut Eheläwen nich nich glaut es. Veleicht kjemt et nich soo fein de Lenj, veleicht es doa aul bat nu veleicht aul aule Sorten mank jekomen, daut eena dän aundren veleicht haft oajch jedonen ooda soo wieda, un et schwoa wieda to schaufen. Un dan, wan eena dit äwaläsen, dan es et schwoa to sajen, Frues, sikj june Mana unjadonen, wäajen foaken sent doa soone Situations jekomen, wua de Maun haft sikj nich soo goot oppjestalt. Un dan, wan de Fru hieet, daut see saul Maun unjadonen sennen, daut es sea schwoa fa äa to hieren. Wäajen see sajcht, ekj hab, un dit es waut ekj doa hab jekjräajen. Un dan es et foaken schwoa, like, aus ekj dise Varsch äwaläsen, daut ekj docht, ekj wudd meist jlikjen, wan ekj Jake kunn tuschen. Wäajen eenjemol es et schwoa, wäajen Menschen, dee haben aul Weedoag jekjräajen von äa Partner veleicht. Un dan sajen, Maun, du saust diene Fru leewen, soo aus Christus de Jemeent jeleeft haft. Oba wan de Fru nich aus tru wia, ooda nich haft sikj äa Maun respekt, ooda waut emma daut es, dan es et foaken een Deel Weedoag, waut aul jekomen es. Un dan sajen, oh, no, oba du motst äa leewen, soo aus Christus de Jemeent jeleeft haft. Daut es foaken sea schwoa fa dän Maun dan to sajen, jo, daut woa ekj doonen, wan ekj weet, de Schreft sajcht daut. Oba ekj well bloos sajen, daut wan doa soone Dinja passieet sent, un jie haben een schwoaret Eheläwen jehaut, un et es schwoa fa junt to hieren sajen, ekj saul mienen Maun unjadonen sennen, ooda ekj saul miene Fru soo goot sennen aus Jesus de Jemeent es. Jie kjennen daut noch goot moaken vondoag. Daut schauft noch to fixen. Un Gott, dee kaun, opp Enjlisch sajcht hee, dee kaun aul dee Joaren, waut daut Eheschaufa vefräten haft, kaun Gott noch trigjbrinjen. Hee kaun daut fresch, hee kaun daut oppfreschen, daut jie wada kjennen een goodet Eheläwen haben. Jie kjennen noch wieda toop läwen, soo aus Gott daut velangen deit, daut jie een goodet Läwen haben. Wan jie, ekj well nich sajen, daut es leicht un bloos, okay, nu woa wie daut sajen, dan es daut jedonen. Oba wan jie woaren dee fief Leefsproaken practicen, wan jie woaren utfinjen, waut jleicht mien Maun ooda waut jleicht miene Fru, wan jie doamet woaren äwen, daut es een gooda Aunfank, toom aunfangen, daut Relationship fresch to restoring, soo daut daut kaun wada een goodet, scheenet Eheläwen sennen, wua jie kjennen toop läwen. Oba daut brukt dan, daut eena sikj selfst gaunz raufloten deit un dän Näakjsten hecha achten aus eena sikj selfst deit. Un sajen, soo wiet aus et met mie es, ekj woa proowen mien Bastet toom met mien Partner toop läwen, soo daut ekj kaun een Säajen sennen to am ooda to äa. Un dan doo wie waut Gott velangen deit von ons. Un daut dan uk nich woat goot utfaulen un nich hastich woat endren, oba dan weet wie, daut wie doonen waut Gott velangt von ons. Wan wie sellen aules doonen, en Galata 6, Varsch 10, sajcht hee, wie sellen aules doonen waut mäajlich es, em Fräd to läwen met aule Menschen un besondasch met dee, waut met ons toop em Gloowen stonen doonen. Un daut meent doamet uk Maun un Fru. Wie sellen met ons Ehepartner toop soo läwen, daut wie kjennen em Fräd läwen, daut wie kjennen ons omsich Leew bewiesen, Respekt, un daut wie kjennen froo un mootich toop wieda schaufen. Wie onse Fru woaren oppbuen, aus Maun, wie brucken nich soo Angst haben, to denkjen, okay, ekj woa daut doonen, ekj woa doonen, utfinjen krakjt waut äa jefaulen deit, un ekj woa dee Dinja doonen, un dan ekj woa nuscht vekjrieen. Doa woa wie nich dän Wajch denkjen, wan ekj hab daut aul foaken beläft, wan ekj waut doo, waut miene Fru oppbuen deit, ekj kjrie sea von mie trigjjetolt aus waut ekj hab jejäft. Un daut deit auljemein schauft daut dän Wajch. Ekj well nich sajen emma, daut et emma woat fuaz dän Wajch schaufen, oba wan du woascht diene Fru oppbuen, soo aus Gott velangt daut von die aus Maun, aus Leida em Hus, daut es meist emma es daut, daut du woascht mea trigjkjrieen aus waut du jäwen deist. Un krakjt soo met Fru. Wan du dän Maun woascht, daut ieeschte Dinkj, wan du dän Maun woascht Respekt wiesen, daut es foaken waut, ekj well sajen, de mieeschte Mana, wan see feelen daut see haben Respekt von de Fru, dan wellen dee äa leewen. Un wan de Fru sikj soo feelt, see woat jeleeft, dan well see am respekten. Daut schauft beid Wäaj. Daut es nich bloos daut eena saul aules doonen un de aundra woat doa stonen bliewen, oba wan eena aunfangen deit, daut een Maun sajcht, daut es dit, wäa saul dan aunfangen? Un dan woat hee jlikj waut de dolla mature es aus de aundra. Wan du jleefst, du best mature, du best veleicht weisa ooda waut emma aus dien Partner, dan deist du aunfangen. Soo dan kjenn jie selfst utfinjen, wäa dan de dolla mature Mensch es en june relationship, oba dee Persoon, dee woat dan aunfangen. Wie woaren toom Schluss noch toop bäden. Himmlischa Voda, wie komen ver dien heiljet Aunjesecht hia vondoag zemorjes, ver dien Jnodentroon. Wie danken die, Herr, fa de Jeläajenheit, waut wie kjennen derch dien Wuat gonen. Wie danken die, Herr, fa aules, waut du en dien Wuat hast fa ons. Daut wie kjennen seenen, jieda Relationship, waut wie haben, aus daut Maun ooda Fru, ooda Elren un Kjinja, ooda Oabeida un Wieetslied, ooda dän aundren Wajch, daut see doonen, woo daut sikj romnämen, daut du hast fa ons een Rezept jejäft, woo wie ons sellen vehaundlen. Wie freien ons doatoo, Herr, wiels foaken feel wie ons soo, wie doonen, waut wie jleewen, waut wie wudden sellen, ooda waut wudd rajcht sennen. Un wan wie ons no dien Wuat no rechten doonen, dan kjenn wie doa secha en sennen. Un daut freit ons, Herr, daut wie nich derwen duren ooda wundren, doo wie daut rajcht ooda doo wie nich, wan wie no dien Wuat no gonen, dan kjenn wie doa gaunz kloa seenen, waut dien Prescription es fa ons, waut dien Rezept es fa ons aus Maun un Fru, ooda Elren un Kjinja un soo wieda. Un doa dank wie die fa, Herr, wäajen du hast daut kloa utjelajcht en dien Wuat. Un wie kjennen ons daut oppnämen perseenlich. Un wie freien ons doatoo, Herr. Wie danken die fa dit Wuat. Wie danken die fa de Kolossabreef wada. Un wie froagen bloos, Herr, daut du wurscht en jiedrem eenen von ons, daut du ons daut wurscht em Hoat loten aunwarkjen, daut wie daut wudden kjennen werkjlich metnämen, met no Hus un derch de Wäakj un soo wieda, daut wie dit wudden kjennen practicing, krakjt soo aus waut du ons daut hia jesajcht hast en dien Wuat, daut wie daut wudden kjennen doonen. Nich bloos aum Sindach zemorjes ooda mank Frind ooda waut emma, oba derch de Wäakj, wan wie nich mank Frind sent. Veleicht wan Dinja aunfangen schwoa to woaren, daut wie wudden dise Dinja kjennen em Denkj hoolen, waut dien Wuat jesajcht haft. Doa dank wie die fa, Herr. Derch Jesus sienen Nomen. Amen.